英語学習の時間がやってまいりました。How are you doing, everybody? 皆さんいかがお過ごしでしょうか？今回は NHK ワールドニュースを使いながら英語力と英語を学びながら今日本でどんな状況が起こっているのか、マンション価格について情報を上げていきたいと思います。7年連続で最高値更新ということで、本当にインフレーションで物すべてが高くなっています。まず、英語字幕借りてこの NHK ワールドニュースを見て、ニュースのアウトライン、概要を捉えれるかどうかチェックしていきましょう。次に、日本語と英語字幕を使いながら、難しい単語や表現、そしてニュースの詳細の意味、確認しつつ、ポイントを一緒に英語を話して、日本人が最も苦手と言われている英語を話してからどんどん練習していきたいと思います。3番目は、字幕なしでもう一度同じ NHK ワールドニュースを見て、英語のリスニングだけで学習した単語表現、詳細の意味、聞き取れるかどうかチェックしていきましょう。ここまでは英語を学習しながら情報をしっかり頭にインプットしますけれども、4番目はそのインプットした情報を英語を話して相手に伝えるアウトプット練習。マイクロソフトの生成 AI を搭載したコパイロットチャットを使いながら練習していきたいと思います。これを使うと無料でいつでも好きな時に、いつでも好きな場所でまるで人間と英会話をしているような感じでたくさん英語を話す練習ができますので、継続練習することによってどんどん日本人が苦手と言われているスピーキング力アップすることができると思います。どのように練習しているのかデモンストレーションをしますので、最後までぜひ動画ご覧ください。英検1級家事チャンネル。英語学習に使えるな、情報も取れるなと思った方はぜひチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリックもよろしくお願いいたします。それでは NHK ワールドニュースを使って一体日本のマンション価格に何が起こっているのかチェックしていきましょう。Let's get it started. さあ、それでは左側の NHK ワールドニュース、右側の原稿ありで見ていきましょう。原稿読まれているところ、カーソルをこのように合わせていきますので、必要な方は参考にしてみてください。原稿なくても聞き取り挑戦してみよう。聞き取れそうだという方は、左の NHK ワールドニュースだけ集中して見ていただければいいと思います。それでは、Let's try to understand the outline of this NHK World News with English subtitles. Let's try it. それでは、原稿ありで見ていきましょう。The average price of new condominiums in Japan has set a record high for the 7th straight year. The Real Estate Economic Institute says the average asking price for new condos last year was nearly 60 million yen, or almost $400,000. That's up 15% from 2022. The research firm says soaring material prices pushed up construction costs. New luxury units in central Tokyo were another factor. Condos in the capital's 23 wards last year had an average price tag of almost 150 million yen, or $760,000 for the first time ever. The average asking price in Tokyo and the three surrounding prefectures rose nearly 29% from the previous record set in 2022. Condos in western Japan's Kansai region were priced 0.7% more to reach the highest level in 32 years. The Real Estate Economic Institute sees nationwide prices staying high this year due to rising construction costs and strong demand for properties in desirable locations. さあ、字幕ありで見てみましたけれども、しっかりと聞き取れましたでしょうか。日本の特に東京のですね、コンドミニアムっていうのはマンションですね。こういった高層マンションですけれども、価格がどんどん上がっているということで、本当にものすごい値段、例えば150ミリオン。ミリオンというのは100万ですから、1億5000万円ぐらいが平均の価格になっているということで、一般のサラリーマンには到底手が届かないような高い価格になっているということですね。さあ、では次は2番目。日本語、英語字幕を使いながら難しい単語表現、そしてニュースの詳細の意味見ていきましょう。そしてポイントは一緒に英語を声に出してですね、日本人が苦手と言われているスピーキング力も上げていきたいと思います。それではまず最初の部分、左側英語、右側日本語を見ていきましょう。どんなことがこの部分言われているのかというと、日本の新築マンション平均価格、なんと7年連続で過去最高を記録している。不動産経済研究所によると、去年の新築マンションの平均希望価格は6000万円近く。ドルで40万ドル近くだったというと。2022年からは 15% 増加しているということですね。こういう状況になると、
普通のサラリーマン男性一人だけでは6000万円のマンションなかなかローンを組んで買おうかっていう気にならないので、共働きしようかということですよね。そして共働きをすると、やはり少子高齢化がどんどん進んでいくんではないかなと思いますけれども、ちょっとバブルの要素を日本も呈しているのかなと思いますけれども。では、ここ、単語表現見ていきましょう。average price。the average price というのは平均価格ですね。そして、new condominiums。新しいコンドミニアムスというのはマンションですね。新築マンション。new condominiums。set a record high in the 7th straight year。7年連続で record high。過去最高を記録しているということですね。では、この部分、冒頭の部分一緒に英語を声に出して、英語を話す練習して、スピーキング力アップ目指していきましょう。視聴者の方も声が出せる方、一緒に話していってください。できます。The average price of new condominiums in Japan had set a record high for the 7th straight year. ですね。どんどん高くなっているということです。他の単語ですけれども、average asking price ですね。平均の、希望価格。asking price 希望価格ですね。希望小売価格。new condos 新しいマンション去年ですけれども、なんと60 million Japanese yen。平均価格が6000万円する状況になっている。そして、That's up 15% from 2022。2022年からなんと 15%、15% も高くなっているということですね。単純に考えると、もらう給料も 15% アップしないと手が届かない。それだけインフレだけが進んでいると言ってもいいんではないでしょうか。では次、ここ見ていきましょう。どんなことが言われているのか。調査会社、資材価格の高騰、建設費を押し上げたとしているということで、大阪万博の準備もそうですけれども、こういった新しいマンションを建てるときもやはり資材価格がどんどん高くなっていると。そして、顕著なのは東京中心部23区ですけれども、なんと、東京23区中心に住もうと思うと、平均価格1億5000万円。史上初めて76万ドルとなったということですね。今円安ですからドルにすると76万ドルですけれども、円にすると平均価格が1億5000万円。オプションしかもう売っていない、買えないっていうことですね。あと、円安ですから、この辺、海外の人から日本を見ると、安いな。1億5000万円でもドルにすると76万ドル買っとこうかなということで、海外からの、投資対象になっているんじゃないかなと思いますね。さあ、ではここ、単語表現見ていきましょう。soaring というのは、どんどん上がるですね。soaring material prices。material prices、資材費。資材価格が soaring、どんどん上がっていることが push up、押し上げている。construction cost、建設費を押し上げている。ですから、販売価格も高くなるということですね。そしてですね、capital 23 words。words というのは区ということで、首都東京23区のコンドス、マンションの平均価格、average price tag ですね。平均価格というのは、ほぼ150 million Japanese yen。ミリオンは100万ですから、100万1000万、1億5000万円であるということですね。For the first time ever。これまでで最高値の史上初めて、平均価格が1億5000万を超えている。どんどん物の値段だけ上がっていくっていうのは、本当に、バブルの時と似てるんじゃないでしょうか。では次、ここを見ていきたいと思いますけれども、東京周辺の3県のマンションの平均希望価格、2022年に、取った記録から 29% 上昇している。東京周辺ですね。新築マンションを買おうとすると、2022年、2年前から 29% も、おそらくほぼ 30% も上がっている。そして、関西を見るとですね、西日本の関西地区のマンション価格も 0.7% 上昇して、32年ぶりの最高水準に達しているということですね。さあ、ではここ見ていきましょう。surrounding prefectures。その周辺の県ということですね。東京 and the three surrounding prefectures。東京の周りにある、
件ですね。そこで 29%、増加をしている。previous っていうのは前のですから、previous record。2022年に記録した、その価格からなんとですね、2年で 29% ですからね、30% 増加しているということです。30% も給料が上がるかというと、おそらく皆さん2年で 30% も絶対上がってないと思うんですね。絶対ということはないかもしれないですけれども、上がってないと思うので、インフレというのはこのように進むと、相対的に貨幣の価値が下がっていくということですね。物が買えなくなっていく、イコール貨幣の価値が下がるということで、何かアクションをしっかりと起こさないと、どんどん自利品になっていくということですね。それでは次見ていきましょう。最後の部分ですけれども、不動産経済研究所、建設コストの上昇、そして望ましい立地の不動産に対する旺盛な需要により、今年もですね、2024年も全国的な価格が高止まりすると見ているということです。それではここ、見ておきましょう。一度ここですね、スピーキング力アップのために一緒に音読をして、しっかりと音読をしながら内容を見ていきたいと思います。では声が出せる視聴者の方、一緒にこの部分を音読していきましょう。The Real Estate Economic Institute sees nationwide prices staying high this year due to rising construction prices and strong demand for properties in desirable locations. ですね。ここで覚えておきたい単語、この in desirable locations。desirable、望ましいという意味ですよね。desirable、望ましい立地ということで、人気がある、誰もが望んでいる、住みたい、便利なところ。そういうところは特にですね、マンションの値段がどんどん高くなっている。そして、stay high、高止まりする今年もということですね。さあ、本当に世界と同じく日本もインフレに苦しんでいますけれども、この春闘でどれだけ給料が上がるのか。本当にマンションの平均価格が6000万円とかですね。1億5000万円、東京については1億5000万円、関西も高くなっているということで、本当に、立地のいいところに住もうと思うとですね、共働きをして稼がないとなかなか買えない、値段になってきているのではないかなということと、インフレーション、そしてですね、バブルのようにですね、物の値段、土地、不動産、マンションの価格がどんどん上がっていくというものを今経験しているんではないでしょうか。さあでは、英語と日本語でしっかりと情報力アップ、新しい単語表現をチェックしながら英語力アップできたと思います。次はですね、3番目。字幕なしでもう一度このニュース見てみましょう。しっかりと学習した単語表現、ニュースの詳細な意味、英語のリスニングだけで理解できるのか、集中してアクティブリスニングで、見ていきたいと思います。Let's try to understand every details of this NHK World News, this time without English subtitles. Let's try to understand every details only listening English. Let's try it. それでは字幕なしで見てみましょう。The average price of new condominiums in Japan has set a record high for the 7th straight year. The Real Estate Economic Institute says the average asking price for new condos last year was nearly 60 million yen, or almost $400,000. That's up 15% from 2022. The research firm says soaring material prices pushed up construction costs. New luxury units in central Tokyo were another factor. Condos in the capital's 23 wards last year had an average price tag of almost 150 million yen, or $760,000 for the first time ever. The average asking price in Tokyo and the 3 surrounding prefectures rose nearly 29% from the previous record set in 2022. Condos in western Japan's Kansai region were priced 0.7% more to reach the highest level in 32 years. The Real Estate Economic Institute sees nationwide prices staying high this year due to rising construction costs and strong demand for properties in desirable locations. さあ、いかがだったでしょうか。字幕なしで聞いてみましたけれども、しっかりと聞き取れましたでしょうか。聞き取れなかったなという方は動画前に戻って何度も聞いて自分の耳を英語のスピード、アクセント、発音、リズム、イントネーションに慣らしながら新しい単語表現、しっかりと覚えつつですね、英語を学びながらしっかりと情報力アップしていきましょう。さあ、ここまでは英語を学びながらしっかりと情報を、得れたと思いますので、次は4番目。
日本人が一番苦手と言われている英語を話す力を上げていきたいと思います。この練習に使うのは Microsoft 生成 AI を搭載したコパイロットチャットですね。これを使うと無料でいつでも好きな時に好きな場所で英会話楽しむことができます。そして日本に住んでいるとなかなかない英語を話す機会っていうのをどんどん増やしていけますので、これを使いながらたくさん英語を話す練習をして、しっかりと英語を話すことに慣れてスピーキング力上げていきましょう。さあ、それではどのように練習しているのか今からデモンストレーションしますので参考にしてみてください。使うのは今画面に映っている Microsoft Bing のコパイロットチャットですね。2つ注意点があって、1つ英語でやり取りしますので、言語設定は日本語ではなくて、英語に設定を切り替えて使うようにしましょう。これがまず一つ目ですね。そして二つ目は、このボタンを押して、英語で話しかけますけれども、どうしても考えながら話すと、話している時に間ができてしまうと思います。間ができると、このチャット、話が終わったと思って、リスニングを強制的に止めてしまいますので、例えば、well とかですね、日本語で言う、みたいな感じ。そして、I'm thinking about、ちょっと考えてます、みたいな感じで、声を出しながら最後まで間をできるだけ少なくする。なくしながら話すと最後まで聞き取ってくれると思います。注意するのはこの2つだけで、あとはこのボタン、Use Microphone というボタンを押して、英語で話しかけると、生成 AI を搭載しているコパイロットチャット、しっかりとですね、関連する情報を英語のスピーキングとライティングで返してきてくれますので、非常にいい英会話練習ができると思います。それではこのボタンを押して、私はこの NHK ニュースから得た情報をもとに、たくさん英語を話してですね、スピーキング力アップしていきたいと思います。では、Let's practice speaking in English。では、このボタンを押してデモンストレーションしますので、参考にしてみてください。Good morning, Bing. How are you doing today? I'm good. I had a good sleep. I am Japanese, and I've tried to improve my speaking ability in English. As a part of my practice, I would like to share latest news I got this time from NHK World Japan. So, are you ready to hear my speech in English? And could you support for me to improve my speaking ability in English as a second language? こんな感じで聞き取ってくれます。Good morning. I'm glad to hear that you had a restful sleep. It's wonderful that you're working on improving your English speaking skills. Sharing the latest news is an excellent way to practice. Let's get started. Here are some recent headlines from various news sources. CNN. Michigan primary results. In the Michigan Republican primary, former President Donald Trump secured 68% of the votes, while former UN Ambassador Nikki Haley received 26.7%. The projected winner is Donald Trump. Okay. Democratic primary. In the Democratic primary, incumbent Joe Biden leads with 81.3% of the votes, followed by uncommitted at 12.8%. Marianne Williamson and Dean Phillips also participated. Wildfires in Texas. Wildfires continue to spread in Texas, prompting disaster declarations from 60 counties. Gaza aid incident. Aid meant for Gaza was accidentally dropped into the sea, and Gazans responded to this situation. NBC News. NBCNews.com covers breaking news, videos, and top stories related to world news, business, politics, health, and pop culture. Metro UK. Metro provides exclusive stories from the UK, US, and the rest of the world. Fox News. FoxNews.com offers breaking news, current events, and videos on topics ranging from US politics to entertainment, health, business, and technology. Feel free to choose any of these topics to practice your English speaking skills. Remember, the more you engage with news articles, the better your language skills will become. Keep up the great work. Thank you very much for introducing several news sources. But I already have news from this time NHK World Japan about price of new condominiums in Tokyo and surrounding prefectures and the Kansai region. So I would like to discuss about that news this time. According to NHK World Japan, average new condo prices is hitting record high in 7 straight years. And according to that news, the average price for new condo, even though I'm not sure the size of that condo,
that the price tag, average price tag is about 60 million Japanese yen. And when it comes to Greater Tokyo, average price is 80 million. And if people try to buy new condominiums in Tokyo 23 wards, the average price is whopping 1.5 million Japanese yen. And when we look at the average price of new condos in Kansai regions, the average price is also being raised because of inflation and soaring material prices. So I guess that the normal employees working for Japanese companies or working for other companies, I feel that it is very difficult to buy new condos. I think that this is the sense of kind of a bubble economy, because normal employees' wage has not been increased such a high pace compared to their, for example, condo price. Thank you for sharing this insightful information about the soaring condo prices in Japan, especially in Tokyo and the Kansai region. It's indeed a topic of concern for many people, and your analysis sheds light on the challenges faced by potential buyers. Here's a summary of the key points you mentioned. Average new condo prices. Japan's average new condo prices have been on the rise for 7 consecutive years. That's right. While you mentioned the average price is around 60 million Japanese yen, it's essential to note that this figure can vary based on factors like location, size, and amenities. Right. Greater Tokyo. Right. In the Greater Tokyo area, the average price for new condominiums is even higher, reaching 80 million Japanese yen. Right. Specifically, in the Tokyo 23 wards, the average price skyrockets to a whopping 1.5 million Japanese yen. Challenges for buyers. The surge in condo prices is attributed to inflation and the rising cost of construction materials. For ordinary employees working in Japanese companies or elsewhere, purchasing a new condo has become increasingly difficult due to the disparity between wage growth and property prices. Right. Bubble economy analogy. Your comparison to a bubble economy is thought-provoking. Indeed, when property prices outpace income growth, it creates a challenging situation for potential buyers. Balancing affordability and housing needs remains a critical issue. As you continue to practice your English, discussing real-world topics like this will undoubtedly enhance your language skills. Right. Keep up the great work and feel free to share more insights or ask any questions. Alright, thank you very much for your feedback. And this is not directly related to the price of new condo price, but I would like to mention about one of the big problems in Japanese society, that is very low birth rate and high aging society. Because the number is decreasing, I mean the number of new married couples has been decreased. And Japanese birth rate, the number of new babies has been also drastically decreased right now. I think one of the factors for this kind of trend is this kind of economic situations. Because young generations see this kind of news, for example, average new condo prices, they feel maybe it is too expensive. So of course, their mind maybe we have to work together. Both husband and wife have to work together if they want to buy this kind of new condos. So if it happens, maybe the decision to have babies will be delayed because they both have to work outside to get wages, right? And when we look at the wage trend in Japan, ordinary employees' salaries, wages has not been increased rapidly compared to this kind of percentage of new condo price increase. So I think there is a very huge gap between wage increase ratio and inflation ratio. So I think this is one of the very difficult part which Japanese people are facing right now in Japan.
You've raised an essential point about the challenges Japan faces due to its low birth rate and rapidly aging population. Let's delve into this topic further. Low birth rate and aging population. Japan's demographic landscape is indeed shifting. The declining birth rate and the increasing proportion of elderly citizens pose significant societal and economic challenges. Fewer new marriages and a decrease in the number of babies born contribute to this trend. Economic factors and delayed family planning. Economic realities play a crucial role. As you mentioned, young generations observe the rising cost of living, including soaring condo prices. The need for both partners to work to afford housing can lead to delayed family planning. Balancing work and family life becomes more complex. Income disparity and inflation. The gap between wage growth and inflation is a critical concern. While property prices surge, ordinary employees' salaries have not kept pace. This disparity affects decisions related to family planning, as couples weigh financial stability against the desire to have children. Work-life balance. The pressure to work longer hours can impact family planning. When both spouses work outside the home, it may delay starting a family. Achieving a healthy work-life balance is crucial for fostering a supportive environment for raising children. Government initiatives. Japan's government recognizes these challenges and has implemented policies to encourage childbirth, such as financial incentives and parental leave. However, addressing the root causes requires a multifaceted approach. Community support and social norms. Communities and workplaces can play a role by promoting family-friendly policies and fostering a supportive environment. Shifting societal norms around gender roles and parenting can also positively impact family planning decisions. In summary, Japan faces complex issues related to demographics, economics, and work dynamics. Finding a balance between economic stability and family aspirations is crucial for the nation's future. Okay, thank you very much for your opinion and the information. And lastly, I'd like to mention one point. My question is, who will buy that luxury new condominiums? For example, average price is more than 1 million Japanese yen. This is my guessing though. I think buyers are coming from overseas because one factor is Japanese yen depreciation against US dollars and euros. So for foreigners, they feel very cheap if it is a very luxury and very high quality new condominiums for Japanese people. For foreigners, they feel like it is very cheap and a reasonable price thanks to the depreciation of Japanese yen against foreign currencies. So I guess that even though demand and the supply is must be balanced, the reason why new condos is under construction so much in this Japan, for example, in Tokyo and Osaka. But I guess that the demand coming from mainly from overseas investors or like that. What do you think about this point? Do you have data or something? Your observation about the luxury condominium market in Japan is astute, and you've touched upon several critical factors. Let's explore this further. Japanese yen depreciation. The depreciation of the Japanese yen against major foreign currencies, such as the US dollar and the euro, indeed impacts the real estate market. For overseas buyers, the weakened yen makes Japanese properties more attractive and affordable. Foreign investors. Luxury condominiums often attract foreign investors seeking safe haven assets or diversification. Japan's stable economy, advanced infrastructure, and cultural appeal make it an appealing destination for real estate investment. Quality and luxury perception. As you mentioned, foreigners perceive high-quality, luxurious condos as reasonably priced due to the favorable exchange rates. The allure of living in well-designed, centrally located properties adds to their appeal. Balancing demand and supply. The surge in new condo construction reflects the demand for housing in major cities like Tokyo and Osaka. Developers aim to meet the needs of both local and international buyers. However, maintaining a balance between supply and demand remains crucial to avoid oversupply. Overseas investors and domestic buyers. While overseas investors contribute to the market, domestic buyers also play a significant role.
Japanese citizens, especially those in urban areas, seek convenient, modern living spaces. The challenge lies in ensuring affordability for local buyers amidst rising prices. Government policies and incentives. Japan's government encourages foreign investment through policies like the Japan Revitalization Strategy. Initiatives such as the designated National Strategic Special Zones aim to attract foreign capital. In summary, the luxury condo market in Japan is influenced by a mix of factors, including currency dynamics, investor preferences, and domestic demand. Striking the right balance is essential for sustainable growth. All right, thank you very much for your ideas, opinions, and information. I appreciate it. So, at the rest, I would like to express my gratitude for you, for your cooperation to improve my speaking abilities. It is very good to have this kind of conversation in my second language, English, not only improving my English abilities, but also I can refresh and reshape ideas and thoughts and informations related to this real world. This time we talked about average price of new condos, and it is so surprised the average price is such a high. So I can guess that the normal employees is not easily affordable for that kind of new condos. But as you said, striking a right balance is very crucial, and each individuals have each value of life. So it is not good to look only look at the price tags. You're very welcome. I'm glad we could have this conversation to help improve your English speaking abilities. It's essential to engage in discussions like these, as they not only enhance language skills but also allow us to explore and reshape ideas related to the real world. Regarding the average price of new condos, you've rightly pointed out that it can be surprising and challenging for many individuals. While price tags matter, it's equally crucial to consider other factors such as quality of life, personal values, and individual circumstances. Striking that balance is indeed crucial. Keep up the great work, and feel free to continue practicing your English or discussing any other topics. こんな感じで、このコーパイロットと英会話してみましたけれども、本当に人間とですね、英会話をしているような感じで、しっかりと英語を話して、相手から返ってくる英語を聞いてですね、そして目で見て新しい単語や表現、しっかりと得ていけると思いますので、英語の総合力ですね、スピーキング力も、この練習で鍛えられると思います。非常におすすめですので、視聴者の方もいいなと思ったら、ぜひですね、このマイクロソフトコーパイロットを使って、スピーキング練習を練習して、一緒に日本人が苦手と言われている英語のスピーキング力、どんどん上げていきましょう。さあ、いかがだったでしょうか？今回の時事ニュースで英語学習 NHK ワールドニュースを使って、マンションの平均価格がどうなっているのかという情報を得ながら、しっかりとアップできたと思いますけれども、マンションの平均価格なんと 15%、16% ぐらい上がって、もう6000万円近くになっている。そして東京23区は 1.5 億円が平均価格。そして首都圏ですね。では、平均価格が8000万円ということで、なかなか、夫一人、一般サラリーマンで働いて買える価格ではなくなってきているというインフレ。そしてですね、バブル、こんな予想を呈しているのではないでしょうか。そして、私が主に一体誰が高級マンションを買っているのかっていうと、円安の影響もあって、海外からの投資家、海外の人がたくさん買っているんではないかなと思うのは私だけでしょうか。こんな感じで、英研究家実チャンネル、英語力アップ、そして情報力アップにつながる動画どんどん上げていきますので、英語学習に使えるな、情報も取れるなと思った方はぜひチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリック、応援よろしくお願いいたします。一緒に英語力、情報力どんどん上げていきましょう。Thank you very much for watching my video till the end. I hope we could learn new English vocabularies and expressions as well as very interesting and whopping information about price of new condominiums in Japan. If you think that my channel is good for you to improve English skills and expand information knowledge,
Please subscribe my channel, 英検1級漢字チャンネル。Thank you for watching until the end. Have a good day. Goodbye.